Pas ollè abâli polè. Apa? Lah. Lah, kodhu kebecca'an. Lorot, astagfirullahaladzim. Dhâddhi, mon lo' kebecca'an ta' kèngèng. Bânnya' karo ghun èakad malolo bi' lakè marduwâ, Ma' Narto, marè èakad pas ètellak. Nèka lagghun, lo' muhallil, lo' mahalal, lo' maollè abâli dâ' lakè sè partama. Bi' Kanjeng Nabi, "Hatta tadzuqi usailatahu wa yadzuqa usailataki." Artèna Kanjeng Nabi sampè' lakèna kakè ngènom ka maddhuna kakè, kakè ngènom ka maddhuna sè lakè, isara dâri jima'. Artèna sènga' neng lakè nomer duwâ' kodhu kebecca'an. Èngghi, èngghi, dântè' mon lo' ètellaghi. Tong-ontongan nèka. Hah? Sè lakè makè lo' arajhi dâ' remma. Sè lakè lo' anapa, ghi? Dhâddhi sè lakè abâli dâ' sè binè' polè, sè penting sè binè' araka. Mama sè lakè makè lo' abinè lo' anapa? Sè binè' mangkèn sè Kanjeng Nabi bi' Allah Ta'ala soro ellaèn. Èyatorè sebelum kami manyerra'aghin, napa nyamana, alhamdulillah, ka'dinto dâri RT, dâri RW kita èberri' sertifikat. Sebelum ka'dinto èmaos, èyatorè pola bâdâ sè èparèksana. Para bapak, para ibu, èyatorè bâkto kami buka. Èyatorè. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu-ibu, ka'dinto bâri' bâdâ sè kalèp, ka'dinto bâdâ masalah jenazah. Bab masalah otang, otang rèmo ka'dinto. Yâ, ka'dinto kenapa hukum otang rèmo ka'dinto sementara sè aghâdhuwân otang, sè arèmo ka'dinto ampon atinggal omor. Ka'dinto kenapa solusinya ka'dinto? Èngghi ka'dinto berpertanyaan otang rèmo. Artèna contoh sedikit èngghi. Kaulâ andi' grup rèmo saompamana. Nèka tan-tarètan kaulâ, pas kaulâ matè ka'dinto. Èngghi. Padahal otang kaulâ ghi' bânnya' ka rèng-orèng. Bânnya' ka rèng. Solusina dâ' remma. Nèka èmodin otang ka'dinto wajib serrè tarètan. Bân ka'dinto ketika sèdhâ bânnè mahlobâr, pagghun otang. Kèng namong èmodin dâ' keluarga almarhum, dâ' ka ahli waris. Nèka solusi sè lakar bi' ulama èterrangaghin, tirkat otabâ warisan lo' ollè tegghu' bi' na' poto. Wajib juwâl kabbhi. Mungkin nèser ka rèng seppo ka'dinto. Mungkin nèser dâ' ka sè andi' otang. Dhâddhi roma juwâl nèka juwâl untuk napa? Untuk nyerraèn otang ka'dinto. Kecuali na' poto siap nyerraèn. Nah, nèka saè mungkin ghellâ' nangghung. Artèna pas ghâgghâr, Bu. Pagghun. Proses pertama, dhunnyana almarhum sè tinggal sèdhâ nèka lo' ollè tegghu' bi' pottra, lo' ollè tegghu' bi' ahli waris, kecuali dâ' remma, kecuali juwâl ghâllu demi otangnga. Ngartè, Bu Rona? Èngghi. Sè nomer 2 ka'dinto bâdâ pertanyaan polè. Yâ, torè. Masalah iddah. Orèng binè' ka'dinto sè ghâdhuwân tangghâliyân alako. Misalèpon akadhi dhân kaulâ dhibi', misalnya guru pas ngajhâr, pas aprèi kantos 4 bulân 10 arè, otabâ kantor, ka'dinto napa ka'dinto? Èngghi marhaban. Nèka jhughân èbahas para ulama, namong èmodin. Sè èidinin keluar nèka haddud darurah. Dhâddhi, ponapa ca'èpon kondisina masing-masing. Mon saompamana panjhennengngan ghâlânon, bâdâ sèttong orèng andi' lako, napa nyamana, muwadzif, èkoca' muwadzaf, muwadzifin, mon nang kitab, ènto bâdâ istilah, sebbhut bi' ulama nang Al-Fiqhul Manhaji nèka sebbhut tarètan. Dhâddhi, takal èngghi, muwadzif ka'dinto, lo' nèng totop rapet, jhughân lo' nèng bukka' rapet, karena ponapa ca'èpon kondisina masing-masing. Mon saompamana mon lo' alako, Kèyaè, mon lo' alako, kaulâ lo' kalowar, kaulâ adâ' sè èdhâ'âr nèka adâ'. Nyabâ, haddud darurah nèka nyabâ, ghâma nyabâ, akal, nasab, kamalowan, nèka darurat nyamana. Ketika ka'dinto pangaruh dâ' nèka mon lo' alako, buru ollè, silahkan alako. Amma ghellâ' ghâlânon, bherrâs sè bânnya' è dâlem, nèka èngghi mon bânta hokom, pagghun dusa kalowar. Pagghun dusa bânta kalowar. Mon iddah pagghun ajhâlân, ajhâlân, karena iddah masana. Kèng kalowar pagghun hokom dusa, karena ghâlânon. Kaulâ makè lo' alako ghâlânon, sè èdhâ'âr bâdâ, Kèyaè. Kaulâ makè lo' alako ghâlânon, obâng bâdâ. Nèka bânnè darurat, para ibu. Mestana, kemarin kami bincang masalah ka'dinto, semestana dari pihak pemerintah, mungkin la kala bâdâ kekuasaan dari Pemkab, nèka jhelling, kita berasas Pancasila pertama, ketuhanan yang Maha Esa. Nèka Islam ndak ada, mesti ndak orèng binè' bâdâ, napa ghi, bâdâ cuti sokor idda. Kemarin ka'dinto bâdâ ngajuwaghi, "Kèyaè, kaulâ nèka èberri' nè' 15 arè." Paling cuti hamil, cuti melahirkan, Kak. Nèka kewajiban dari Allah, sedangkan kita masalah agama pertama neng Indonesia. Semestinya kesadaran dari para pihak pemerintah ka'dinto, lihatlah. Karena masalah hukum sè ollè keluar haddud darurah. Mana bantah hukum nggak nikah. Jadi mungkin lakar darurat ya toren keluar. Lo napa benarè keluar? Karena kaulâ mon lo alako lo adhâ'âr, Kèyaè. Lo bisa. Lah, kaulâ mon masalah pecat, napa sampè' matè, napa bhunten pecat? Oh, Bang, haddud darurah nèka nyabâ. Bâdâ masalah pecat, dan dadi, ngerti. Dadi ngastè, mestèna kami tolong dâ' pemerintah, nèka solusi untuk umat. Kami umat, andi' hukum, andi' syariat, dâ' remma carana. Sedangkan kita padâ ngabdi, ya, dâ' negara ngabdi, dâ' agama ngabdi. Mestèna bâdâ solusi sè loros. Amma èbukka' lo anapa karena ka'dinto darurat, darurat ka'dimma mon obâng ghi' bânnya' sè èdhâ'âr selama 4 bulan 10 arè. Darurat ka'dimma mon bherrâs ghi' bâdâ ghi' la bisa. Nah, nèka mon hukum nèka, Bu, ya atoren. Ka'dinto ghi' bâdâ polè, Kèyaè. Amma seumpamana keluar, nèka, oh, iddana bâ' rosak, lo rosak, idda tetap berjalan. Kèng dusa masalah keluar. Nèka, ya atoren, ya atoren, ya atoren. Anu, abâli polè dâ' bâri' bab nyolattaghi mayyit ka'dinto. Wajib bâdâ orèng lakè'. Kadi ponapa manabi bâdâ orèng binè' sè ngèrèng nyolattaghi ka'dinto? Èngghi bâri' sudah kami singgung ketika orèng binè' noro' majengngaghi polè. Tako' lo hadir bâri'. Lo anapa, lo anapa? Wajib bâdâ orèng lakè', para ibu. Mon rèng lakè' adâ', bahkan mon bâdâ sakampong, kaulâ bahas nèka bâri'. Sakampong adâ' lakè' sakalè, kèng bâdâ rèng binè', binè' kana' ghini', lakè'. Pagghun sè binè' wajib nyoro ana' ghellun. Kakè, Cong, sè lakè' makè ghilo abâlik, ayo. Mon pakèng abhâjâng karabâ dhibi' tanpa èsoro, ta' kèngèng, ta' sah. Nangèng soro bi' embu' sè binè', ayo kakè na'. Na'-kana' soro abâlik. Dârina wajib ka rèng lakè'. Kecuali adâ' lakè' sama sakalè, rèng binè' bisa ngawâghâr lo anapa. Lah, tapè mon manaman lakè' binè' bâdâ binè' noro' makmum dâ' remma, lo anapa ollè? Ollè kèng bâri'. Sènga' mon la biyasa tutup, cè' bukka' ka'dinto, tako' kalataran sana ollè bârâmpa taon dhâggi' tarètan. Ya atoren. Ta' osa, ta' osa asolat binè', ya atoren. Kèng napa asolat, ya atoren. Neng entar ka Mekkah, binè'-binè' apa jâng kabbhi. Ya atoren. Ka'dinto pernah kejadian orèng nyewa tabbhâ', begitu èporo ka'dinto bâdâ mangghi tolang. Terus kadi ponapa, biasaèpon sareng orèng ka'dinto èpinda tolang sadhâjâ ka'dinto. Paham. Sè nomor 2 ka'dinto kaulâ mangghi jhughân penguburan ka'dinto. Sè pertama nèka èkoro' dâlem, pas terus sekian taon nèka khusus keluarga. Kadang-kadang satu lobang itu ka'dinto berisi tiga. Itu biasaèpon pertama ka'dinto èkoro' paling dâlem. Itu ya untuk mayit pertama. Setelah ka'dinto ètompakè polè è attas. Begitu seterusnya, kadi ponapa kadi ka'dinto. Ka'dinto èjâwâb kadi ka'dinto. Èngghi, dhâddhi sè pertama, ketika kita, mèlana ghellâ' bi' kaulâ sampèyan beri tello' hukum, artinya sèttong solusi neng kehidupan masyarakat kita. Masalah nèka karena sensitif, terus terang. Artinya banyak bersentuhan dengan kita. Napa nyamana, mon abhânta hukum, ketika ghellâ' ngoro' tambhâ nga' nèka, mestèna sabâ' dâlem, lo' nè-ngalè nèka. Tapi kan proses ghellâ' neng zaman mangkèn nga' metto tengnga nèka lo' bisa, tarètan. Ulama banyak nyandhek ghellâ', mon darurat lo' anapa, bahkan makè hajat bâdâ ngèngèngaghi. Dhâddhi, ètèmbhâng nga' ka'dinto lè-cellèttaghi, allè sabâ' dâ' tempat sè aman nèka. Toro' ulama sè ngèngèngaghi ngallè. Ha, ngartè. Amma sè nomer 2, kor jhâ' sabâ' sèttong lobâng, lho. Sè lo' èkèngèngaghi sèttong lobâng kecuali darurat, pètam-pèsèrè, ghi, è dâlem. Onèng temmè' mayit sèttongnga, pa' ibu ètèmora, pa' ètèmora, nèka ta' kèngèng. Amma ghellâ' ètopoè, è anu è attas, nèka neng jhâbâ nga' nèka kabbhi. Adâ' lahan polè la karè. Ta' napa, ta' napa. Tana bâbâ nèka bânnè anyama sèttong kobhurân, ghi, attas, attas nèka. Nèka tana apa, Pak Yusuf? Hah? Lah. Mon mancèng nèka. Lah, mancèng ta' ollè, ghi, ta' ollè. Lah, ghi, ghi. Ya, turit. Lah, ta' ollè, pamancèng apa toju' haram ta' ollè, ghi. Nangkèn mèrèng kanan nèka. Ya, turit. Nah, boleh kah, Abu Bakar? Berfaedah. Itu tuh mandhâr kok maca sanad, Ham. Èngghi Aida sanapa meter dâri roma, paghâr, ghi. Bânnè labâng nèka, bânnè. Dhâddhi, mon nga' nèka, ghi, ka'dinto, ghi, bisa, karena romana nèka maso' pekarangan. Pekarangan. Ah, ngartè? Pekarangan, para èbhu. Bi' ulama èngè'èn, ollè kalowar dâri paghârra, dâ' tatangghâna ketika roma nèka rapet. Anèka adâ' bi' roma polè, bâ' ollè maèn lem-malem ka'dinto, ghi, silahkan lo anapa. Ko roma setempat. Kèng jhâ' pas rapet, pas maèn dhâddhi sè lèbâr alam, lo ollè, ghi. Roma sè mulasik, temen ulama. Roma sè kanan, kacèr, budi, nèka ollè, kaulâ bingong lem-malem, sompek, ya torèn maèn dâ' ka tetangga terdekat, tapè èngèn roma sè mulasik. Mulasik ko arampè, arampè, tunggu nèka bi' nèka. Amma romana bâdâ madrasah ka'dissa' ta' ollè, ghi. Nah, kèngèng, ta' kèngèng kalowar. Ya, torèn. Nyo'on pertanyaan, ya. Pak Narto, ya, ator, bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Mengingat iddah samangkèn jhâman pon canggih. Iddah 4 bulân 10 arè nèka abit. Karena mangkèn bâdâ HP, makè 5 bulân kowat nèka, ya. Kèng mangkèn pon telponan, vid call, ya. Bâkèngèngnga ka'dinto. Èngghi paham. Nèka video call bi' pasèra? Bi' sè neng lowar nèka, ya. Lo anapa? Hajat mellè, ghun dâ' bhâreng dâ' tarètan. Lo anapa? Lo anapa? Bhunten, Kèyaè. Mon cewek, dâ' sè lakè' sè neng lowar. Lah, lah, lo, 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 kèna idda mon nèka. Lah, kalau lo. Matur nuwun, ngghi. Dhâddhi, ta' osa, ta' osa nèngghâ idda mon nèka, Pak Narto, ta' kèngèng, ta' kèngèng, ya, ta' kèngèng. Kèng pola bisa ta' nyaman. Mau matè ghi' ngodâ, nyaman ya kirim SMS. Astagfirullah. Baca, ya. Sebab dalam doa, besok ada jamaah, cè' èngghâl kubur, paling cè' bâdâ pangèston dâri jamaah. Sebab dalam doa. Èngghi ka'dinto, tan-tarètan sadhâjâ, èso'ona ka'dinto dâri sepuh kita bersama, èso'ona kita malam terakhir mangkèn ka'dinto, samponna du'a, èso'ona lèngghi sakadhâr bâdâ pangèsto dâri keluarga ka'dinto tempat. Èso'ona lèngghi dhimèn. Lah, dâri ka'dinto kami tutup masalah ka'dinto, kaulâ maosa diklat ka'dinto. Ya, torèn, bâdâ polè. Ya, torèn. Marhaban. Hah? Tellak tello' ka'dinto, imma tellak sakalèyan otabâ bertahap. Mon tellak tello', lo ollè abâli dâ' lakè polè, hatta tankiha zaujan ghaira bi Allah Ta'ala. Dhâddhi tellak bertahap kowa, mon tellak settong, ketika tellak satu, kor ghi' dalam masa iddah, orèng mon tellak kan iddah, nèka ollè abâli. Abâli nèka cokop, makè ngoca' kadhibi', engko' abâli ka tang binè polè, tang binè, tang binè polè. Cokop, makè lo ngoca' ka sè binè. Nèka tellak settong. Tapè mon selama masa iddah lo aruju' sampè' kalowar dâri iddah, pas terro abâli polè, akabin ka mattowana polè, mas kabin anyar polè. Tapè èngèn tellak lowang sèttong. La dhâggi' tellak polè, ollè aruju' polè. La mon tellak tello', nèka nyamana bertahap. Otabâ langsung, naudzubillah, kakè tellak tello', Lè'. Nèka langsung tello' saandhâbhân. Otabâ tellak empa', tellak 1000 kakè, pagghun tello' nèka. Artè, nèka ketika tellak-tellak hokomma, lo ollè aruju', lo ollè bolong, kecuali iddah ghâllun, alakè bi' orèng laèn, pagabejjhân la, pagabejjhân. Pagabejjhân, marè gabejjhân, ètellak bi' lakè sè nomer 2 nèka. Dhâggi' marè iddah, pas ollè abâli polè. Apa? Lah. Lah, kodhu kebecca'an. Lorot, astagfirullahaladzim. Dhâddhi, mon lo' kebecca'an ta' kèngèng. Bânnya' karo ghun èakad malolo bi' lakè marduwâ, Ma' Narto, marè bi' akad, pas ètellak. Nèka lagghun, lo' muhallil, lo' mahalal, lo' maollè abâli dâ' lakè sè partama. Bi' Kanjeng Nabi, "Hatta tadzuqi usailatahu wa yadzuqa usailataki." Artèna Kanjeng Nabi sampè' lakèna kakè ngènom ka maddhuna kakè, kakè ngènom ka maddhuna sè lakè, isara dâri jima'. Artèna sènga' neng lakè nomer duwâ' kodhu kebecca'an. Èngghi. Èngghi, dântè' mon lo' ètellaghi. Tong-ontongan nèka. Hah? Sè lakè makè lo' arajhi dâ' remma. Sè lakè lo' anapa, ghi? Dhâddhi sè lakè abâli dâ' sè binè' polè, sè penting sè binè' alaka. Mama sè lakè makè lo' abinè lo' anapa? Sè binè' mangkèn sè Kanjeng Nabi bi' Allah Ta'ala soro ellaèn. Kalau anu, mau tanya, seandainya itu kan yang laki sudah pergi ke Malaysia berapa tahun gitu ya, terus tanpa kabar, tanpa apa, terus yang perempuan, sedangkan di sini perempuan kan menunggu. Paham, paham. Terus ngajukan taklik gitu. Hukumnya, iddahnya gimana? Èmodin, èmodin. Dhâddhi, masalah orèng lakè' ka'dinto èlang kabhâr, pèrengngaghin. Èlang kabhâr nèka èmodin. Mon ghellâ' dhunnyana sè lakè' ghi' bâdâ neng sè binè'. Dhunnyana sè lakè' bânnya', kèng sè lakè' èlang kabhâr. La nellak, la ngèrèm, kèng dhunnya bânnya'. Nèka lo' ollè naklèt la. Karena ghi' bânnya' sè dhâ'âr. Kalau nggak dikasih. Ah, nèka masalah laèn kondisi. Ketika sè lakè' èlang, èlang kabhâr, èlang. Bukan ada, cuman jauh. Laèn masalah. Èlang, lo' ètemmo sè lakè'. Bân Malaysia adâ' kabhâr, ghi, lo' bisa èsarè. Nèka tadorror dhâbuna sè binè'. Neng ka'dinto sebagian ulama, ghellâ' karena dhunnyana sè lakè' adâ'. Nafaka lo' dâpa'. Sè lakè' èlang kabhâr. Èlang kabhâr, nèka lo' anapa mènta tellak dâ' ka hakim. Kalabân syarat, nèka syarat sè abâk malarat di ulama. Rèng binè' ollè naklèt dâ' ka hakim, nangèng rèng binè' lo' nusyuz. Nusyuz nèka napa, Pak? Nusyuz ka'dinto keluar di roma tanpa idin di sè lakè'. Nèka conto, conto kènè', termasuk nusyuz alabân ka sè lakè', termasuk kecuali sè keluar roma kèng lakar bânnè ala wajhin nusyuz. Enggak, kèng lakar nyandhâ orèng ka pasar, lo' kan nusyuz nèka. Sè lakè' bâdâ jhâuna, sè lakè' bâdâ jhâuna. Napa naghi nelpon to' kèya, padahal ghulâ entar dâ' ka, bânnè kèng melanggar ka sè lakè'. Lo' anapa nèka? Lah, nèka neng-enneng ghâllu è roma, pasèpa' pateppa', ngambâ' dâ' sè lakè' ghenna. Ketika ngalènto, silahkan mengajukan tellak. Lah, sè tanya'aghin, dâ' remma iddana ketika bi' hakim èpotos tellak, lobâr. Bânnè naghin keluar sorat, karena kadhâng-kadhâng dâri potosan tellak, sè keluar sorat seminggu aghi', sè keluar sorat sebulan aghi', laghân ketthok palu, ajhâlân idda. Padâ bi' napa? Orèng tellak, tellak. Kakè tellak lè' bi' sè lakè'. Nèka langsung ajhâlân idda, bânnè dâtè' keluar dâri pengadilan nèka, tarètan. Ha? Manèka nèka rokon administrasi, rokon dâri kewajiban nèka bânnè. Wah, formalitas malolo. Ama hokom sè lakè'. Ketika nellak nèka langsung ajhâlân. Ngerti? Tapi kalau suaminya nggak ngasih nafkah sama sekali gimana? Nèka èmodin. Masalah kondisi laèn. Èmodin tarètan. Mon sè lakè' ghellâ' lo' abâlânjhâ ka sè binè', jhelling sè lakè'. Lihat sè lakè'. Mon sè lakè' lo' aberri' bâlânjhâ karena miskin, miskin sè lakè'. Engko' lo' bisa, Lè'. Dhâddhi makan adhâ'âr kakè ngakan dhibi' ko' lo' bisa. Nèka nyamana, anapa nyamana? I'sar. Ketika sè lakè' ghellâ' lo' bisa abâlânjhâ sebab miskin, soro alako, alako lo' bisa. Neng ka'dinto rèng binè' ollè mènta taklid dâ' ka hakim. Bi' sè lakè' lo' ètellak. Engko' lo' èbâlânjhâ bi' kakè, kakè miskin. Neng ka'dinto rèng binè' anèka ollè mènta tellak dâ' ka hakim kalabân sarat nga' ghellâ' sè binè' lo' ollè alabân ka sè lakè' sabellunna. Lo' ollè, lo' ollè. Amma ghellâ' alabân nèka berarti padâ-padâ andi' kasalahan kakè sangkè engko' bhender lo' bisa latih, tapè kakè mènga' arèya sè ikebâ. Dhâddhi syariat adil, kakè pagenna ghâllu, pasèpa' ghâllu rèng binè', sè lakè' ketika bâdâ kakalèrowan ka'dinto, kakè bisa nuntut hak ka hakim, mènta talak. Ollè. Tapè laèn kasus, tarètan, sè lakè' mampu, sè lakè' andi' obâng, sè lakè' soghi, sè lakè' bisa nafakana, kèng lo' anafakaè. Èman otabâna bâdân-bâdân. Walhasil, walhasil nga' nèka, èmodin. Èttong nga' nèka. Sè nomer duwâ', sè lakè' ghâlânon, sè lakè' andi' otabâ kasus. Napa nyamana kekerasan rumah tangga? KDRT. KDRT. Tokol, tokol, tokol. Masalah nafakah kèng sè binè'. Nèka neng hokom bânnè taklek bânnè. La bânnè buru, tarètan. Allah, nèka bânnè naklek neng hokom, bânnè faskhun, bânnè. Napa? Nuntut keadilan ka hakim. Ya Allah Ta'ala, "Wab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman," kakasaranna. Dhâddhi ranah kriminal. Kriminal, kakè jengki, dâ' remma melapor ka hakim, dâ' KUA lapor, dâ' ghi' bi' KUA laporraghi dâ' ka hakim. Hakim ka'dinto dâ' ghi' bânnè nyamana nellak, lo' ollè, ghi. Olok sè lakè', bâ'na, olok sè binè' padâ ka'iyâ, ngala' keluarga, ngala' keluarga, sè lakè' ngutus keluarga sè lakè', olok keluarga sè binè', olok. Ayo, arèya lakè', arè lakèna fulan, arèya laporan, ya nokolan. Soro rembhâk duwâ' nèka. Soro rembhâk. Dhâddhi mungkin ghi' bisa, napa nyamana ghi' bisa èpaaman, paaman. Iyâ bisa, ghi' nokong bulun. Ngala'aghi hakim, ayo, kriminal nèka ghi' paksa bi' hakim soro nafakaè. Paksa bi' hakim soro jhâ' nokol. Amma hakim maèn tellak langsung karena lo' sah tellak ghi. Karena bânnè rasa, bânnè rana faskhun, bânnè rana naklek mon nga' nèka. Rana maaman. Napa lo' bisa aman pon kè kodhu nokol, pon kè pagghun lo' èberri', neng ka'dinto bisa nellak. Perwakilan, perwakilan. Kè pon kè nèka lo' bisa, ayo tellak, iyâ, tellak. Nèka bisa tellak. Tapè bânnè hakim sè nellak nèka. Perwakilan dari pihak sè lakè' bân sè binè'. Dhâddhi bânnya' kadhâng, mohon maaf, tellak neng pengadilan itu terus terang, bânnya' kasus lo' tomèbâ tellak ka hakim. Saporana, saporana, sekadar ghâlânon saporana. Karena kami banyak dengar. Sè lakè' abinè polè. Contoh, contoh. Sè binè' nuntut ka hakim, tellak bi' hakim. La lo' sah tellak ghi. Sè lakè' maèn pokol nga' nèka, mènta tellak ka hakim, tellak. Rana bânnè rana tellak ka hakim. Hakim tidak ada, tidak mempunyai kebijakan untuk nellak neng masalah ka'dinto. Nèka lo' sah tellak, mèlana ngastètè la. Ngastètè, angwana rembhâghâ dâ' remma cara, dâ' ghi' bâdâ solusi neng Islam. Bâdâ faskhun, bâdâ napa nyamana, bâdâ kriminal nga' ghellâ' ka'dinto, bâdâ napa, syiqaq, èkoca' syiqaq kriminal ka'dinto. Dhâddhi, mostè bâdâ jalan solusi, mungkin la kalau lo' bisa, nèka bisa dhâddhi tallagghâ. Kèng bânnè naklek. Nah, ngartè. Ya, turun. Insyaallah bahas laèn arè, masalah-masalah tentang rumah tangga ka'dinto. Malar mandhâr manfaat dunya akhirat. Amin. Allahumma. Lah, sè terakhir kami tutup waktu ampon malem, tarètan. Mon kaulâ maghi kol 2 ya, atoren. Ya, atoren. Terkait masalah nèka. Karena nèka semakin jaman ampon. Jadi segala kumpulan doa-doa napa tahlil berkait. Kadi ponapa seumpamana maos itu tahlil. Alhamdulillah, ngghi, nèka ghellâ' non, nèka aèbuwân kètab kaulâ andi'. Qur'an bâdâ, aèbuwân jilid kaulâ andi' kètab è HP. Tapè èmodhi tarètan, dhâbuna Syekh Muhammad Ismail, bahkan fatawa di Pamarman Ulama, ketika èpettè' mon Qur'an, pas dhâddhi Qur'an nèka. Ha, ngartè? Dhâddhi, mon èastèna nèka, ta' kèngèng mon èbukka' Qur'an, aghâmbhâr tolès Qur'an. Tapè mon laènna Qur'an, tongghâlla tahlil. Saè palèng ku talkèn ghu nèko kaulâ kadhâng. Ghu nèko HP. Kèng ketika èbukka' program Arab otabâ tulisan Arab sè bâdâ neng HP ka'dinto, sènga' jhâ' ghi' bâdâ jeddhing. Amma ètotop ma' ka'dinto, kan lo' abukka' aplikasina bâdâ, napa nyamana Qur'anna, maka èbukka', lo' anapa ghi' bâdâ jeddhing nèka HP biyasa. Ah, ya, atoren. Bismillah. Ya, atoren. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terkait melihat kondisi jemaah pengajian dan tempat yang sepertinya mubarak ini, Pak. Bagaimana dilanjutkan, misalkan sebulan sekali, terserah anu. Paham, paham, paham. Èngghi sanèka, Pak Rasid, èngghi terima kasih atas masukannya, tapi malè èsto nèka karena kebutuhan kita perlu pengkaderan dhâbuna RW, RT. Dhâddhi èberri' pangajiân nga' ka'dinto. Amma ghellâ' bersifat berkesinambungan, nèka ampon bânnya' malè sodâ sè laèn, ghi. Bâdâ neng ka imam, bâdâ malem Rebbhu neng masjid ding kita bersama. Mon berri' laèn lagi. Bânnè kosong, mon santrè ghi' la kala lako ngajhi, tapi kita kan punya kewajiban sè laèn. Cukup, insyaallah. Perkara bâdâ kebutuhan lagi mendesak taon polè, bahas ini, bahas itu, nèka èyatorè dan sè parlo kami, sè cè' kaulâ terrona, silahkan dipikir. Tapè nèka bânnè kaulâ sè, karena kaulâ bisa, kaulâ bisa, kami menguasai. Kaulâ parlo nèka lè'-alè' nè' bân-parabân nèka lanon. Sè tre-potrèna sampèyan, tatangghâ kaulâ. Modin napa? Kaulâ terro haid bân nifas istihadah nèka terro èpahamè potrana sampèyan. Lah nèka mon jhâ' sakènga tinggal bânnè mangkèn, kita lesso ghi, ngghi. Berapa bulan kèng, tapè mon dâri sesepuh kampong ka'dinto, kana' ana' binè, wana bibi, berapa bigi, nèka bâdâ nèka potrana Duror. Sapa nyamana? Ira. Nèka mon masalah haid, masyaallah. Haid palèng nè' berapa kali, berapa kali, berapa kali pertemuan nga' nèka. Palèng sakèt nè' berri' siap bi' papan, siap bi' spidol. Sètan bhuntana mèreng nèka palèng saè. Palèng saè. Mandhâr lancar bân tekka' hajat, ghi.